Cześć w kolejnym vlogu. Dzisiaj zaczynamy od nietypowego miejsca. Idę na Politechnikę Świętokrzyską złożyć papiery, bo się dostałem na inżynierię danych. Euforia jest taka jak przed moim pierwszym pójściem na studia. No, było ciężko później. Teraz też na pewno będzie ciężko, ale teraz już wiem, po co tam idę i wiem, czego się spodziewać. Także ja się wybieram do środka, a jeszcze w tym vlogu za chwilę zabiorę Was na pierwszy trening biegowy w tym roku. Papiery złożone, no powiem Wam, dziwne uczucie wracać na studia i trochę mam obaw odnośnie wolnego czasu, bo to będą jednak weekendy dość mocno wyeksploatowane, ale już chyba 2 miesiące temu czy miesiąc temu podjąłem tę decyzję i uznałem, że jak w coś iść, to iść w coś na 100%, także nie żałuję jeszcze tej decyzji, mam nadzieję, że jej nie będę żałował. Ja się stąd już zbieram, a tymczasem w następnym ujęciu zobaczymy się już na treningu pierwszym biegowym w tym roku. Chyba pierwszym, tak, pierwszym. Umówmy się, to tam będzie taki świński trucht, no ale mimo wszystko ciekaw jestem tego pierwszego wyniku. Mam zamiar przebiec około 5 km. Jak się uda 5 km, zobaczymy jaki będzie czas i jaki będzie pułap tlenowy. Nie będę się śpieszył, powolutku, żeby przebiec, przetruchtać 5 km. Sezon ogórkowy w pełni. Lecę właśnie podealować świeżym towarem. No i co? Minęło parę tygodni, a ja wybieram się dopiero dzisiaj na bieganie. Nie odpalałem się wcześniej, bo fizycznie nie byłem w stanie biegać, ale to zaraz Wam powiem dlaczego i nie wiem, czy dzisiaj jestem w stanie. To jest taki typowy test jeszcze na lekach przeciwbólowych, ale już jest ostatnia chwila, żeby zacząć, bo jak nie zacznę teraz, to miną mi te miesiące do biegu niepodległości i będzie po wyzwaniu. Jestem już po drobnej rozgrzewce. Zaraz się wbijam w las, a w ogóle włączam trening jako marsz na dworze. No, ciekawe, czy mi baterii starczy. Jako marsz na dworze, dlatego że na pewno pierwsza część to będzie marsz. Muszę rozchodzić stopę. Rozpoczęto ćwiczenie. I zaraz Wam powiem czemu. Ujęcie z Politechniki, spod Politechniki. Dla Was to było chwilę temu, dla mnie to było kilka tygodni temu. No i co się stało w tym czasie? Ano, wykruszyłem się i to dość mocno. W tym samym dniu nie poszedłem biegać, bo wróciłem do domu i no niestety musiałem zająć się innymi sprawami. A na drugi dzień dość mocno zaczęła boleć mnie stopa. To jest ten sam ból, który miałem rok temu i to też w podobnym okresie, jakoś niedługo przed tym wznowieniem treningów do biegu niepodległości, tak jak i teraz. Poszedłem z tym do lekarza, a u lekarza kolejne badania, szczególnie chodziło o kwas moczowy, no i był podwyższony ten kwas moczowy, tak samo jak i poprzednio, przy poprzednich badaniach, tylko że no nie było takich objawów, żeby to leczyć, a tutaj najprawdopodobniej objawiła mi się dna moczanowa, przez co dostałem już leki na ten kwas moczowy, na obniżenie kwasu moczowego i przyjmuję je od około 2 tygodni. Mam jeszcze skierowanie do ortopedy, ale do ortopedy udam się, jak już będę po wyjeździe. Za tydzień mam wyjazd do Zakopanego. I to kolejny powód na to, że już jest najwyższa pora, żeby się rozruszać. No i byłem uziemiony przez 2 tygodnie po tym lekarzu tak naprawdę. Tydzień byłem na L4, później już chodziłem do pracy, ale cały czas na Nimesilu, cały czas na lekach. Mimo wszystko i tak postawiłem sobie wyzwanie, bo nie chciałem się tak turbo zasiedzieć i z tą bolącą nogą po te 5 km dziennie po pracy jeszcze wychodziłem i sobie spacerowałem takim szybszym tempem. No i dzięki temu ta waga mi stoi w miejscu, przynajmniej mimo tego braku ruchu w ostatnich tygodniach. 129 kg. Nie jest najlepiej, ale będzie lepiej. Leci w dół. No i teraz mam nadzieję, że z lekkim zwiększeniem tej aktywności fizycznej będzie lecieć jeszcze szybciej. Ja wchodzę teraz w las. Na pewno jest dużo gorsza jakość,
a też i wykorzystam to, że jest tu chłodniej i zacznę sobie truchtać. Plan jest ogólnie taki, żeby mniej więcej godzinkę aktywności tutaj wytrzymać i zobaczymy, ile kalorii spala. Jak ja się to śmiałem ostatnio na live'ie, kto wie, może już spalę tyle, że już nie będę musiał się dalej odchudzać. Aha, zapomniałem o jednym, chyba najważniejszym. Zostańcie ze mną do końca, bo na koniec powiem wam o nowej serii, która będzie na kanale od początku września. Serii dla mnie przynajmniej bardzo ciekawej. Mam nadzieję, że motywującej też dla was. Półmetek za mną. O, dobrze jest, lepiej niż myślałem. Myślałem, że się będę zatykał. Pokażę wam na koniec trasę z wykresem tętna i tak dalej. Do 150 dochodzę, no te schody mnie trochę wyżej podciągnęły, ale ogólnie jak dobijam do 150, to przechodzę w spacer, tak jak teraz. No i las, bardzo dobry wybór. Polecam każdemu na początek takiej przygody z ruchem, bo poza tym fragmentem, który teraz mam tutaj przed sobą, to w większości się biega po miękkim, a to bardzo dużo daje, naprawdę. Bardzo dużo podczas samego biegu, ale też i regeneracja jest później łatwiejsza. Nogi nie są tak bardzo zmęczone. 35 minut za mną, ale idą takie chmury, że chyba lepiej się sprężyć. Tu sobie dzieciaki trenują. Sam pamiętam, jak się biegało na zawodach międzyszkolnych po tej bieżni. Wtedy to człowiek miał energii. Pamiętam, że raz pojechaliśmy na zawody, ale jako obstawa w sumie, no, z kumplami. No i się okazało, że nie za bardzo chyba ma kto biec i my we dwóch mieliśmy pobiec. Ale nie mieliśmy za bardzo strojów, a to był chyba bieg na 2 km. To pomyśleliśmy sobie bardzo mądrze, że w ramach rozgrzewki to sobie po stroje do domu pobiegniemy. No i zrobiliśmy sobie taki trucht do domu. Nie wiem, ile to było kilometrów, ale na pewno wielokrotność 2 kilometrów. No mieliśmy więcej zapasu czasu po prostu, ale już jak tu dobiegliśmy, to nie chciało się biec zupełnie. A pamiętam jeszcze, że było gorąco dość mocno i najgorszy był ten upał z bieżni. Nic mnie, tak pamiętam, nigdy podczas biegania nie wymęczyło jak to gorąco, które się odbijało po prostu od bieżni i za każdym krokiem miało się takie wrażenie, jakby się po rozgrzanej patelni biegło. I do tej pory pamiętam to uczucie, jak po biegu, nie zdobyliśmy żadnego przyzwoitego miejsca, ale jak po biegu się położyliśmy na tej trawie wokół bieżni, to było coś tak przyjemnego. Nie powtórzyłbym tamtego biegu. Bez kitu to tylko 2 km, ale horror. Ale byliśmy wtedy szczuplutcy, 70 parę kilo, także warunki były, a i wybiegani byliśmy wtedy, wysportowani. Dobra, zbiję sobie jeszcze trochę tętno. Jak słyszycie, wodę sobie kupiłem po drodze. Zrobię jeszcze 1-2 biegi i powiem wam więcej o serii, która będzie od przyszłego filmu na kanale. No i stopy do truchtania już mi odmawiają posłuszeństwa, chyba przez to, że zszedłem z tego fajnego terenu na tamten asfalt. Nie było to potrzebne. No, chciałem pójść sobie kupić wodę, ale na dzisiaj dokończyło to moje stopy. Ale nie jest źle w żadnym wypadku. Uważam to za wielki sukces, że się zebrałem, że wyszedłem i to, że w ogóle ta stopa dała mi trochę potruchtać, bo jeszcze parę dni temu no było ciężko stanąć na stopę tak naprawdę. Ale wydaje mi się, że to nie są problemy stawowe w znaczeniu przeciążenia jakiegoś czy coś, tylko raczej kwestia tego kwasu moczowego. Ale to się okaże pewnie jutro, jak sobie noga odpocznie po tym całym dzisiejszym truchtaniu. W rogu wam pokazuję wynik dzisiejszego ćwiczenia. Ja sobie siadam na ławeczce i opowiem wam o wyzwaniu na wrzesień.
Jak już wiecie z początku tego filmu, w październiku idę na zaoczne studia 3,5-letnie i powiem wam szczerze, totalnie nie wiem jak to będzie, totalnie nie wiem ile będę miał wolnego i będę musiał naprawdę dość mocno się zmobilizować do aktywności i do nauki, bo czasu będzie mało, a obowiązków będzie dużo więcej. I został mi ostatni miesiąc, kiedy mogę zrobić coś większego z taką świadomością, że jeszcze będę miał na to czas. Dlatego przetestujemy, tylko tutaj już bez żadnych cheat mealów i bez żadnych cheat dayów. Przetestujemy razem na kanale, ile uda mi się schudnąć w ciągu miesiąca, wykonując codziennie jakąś aktywność. Może to być jakaś podstawowa aktywność, nawet 30 minut spaceru, ale codziennie coś będę musiał, jakąś aktywność wykonać. No i przez bity miesiąc pilnowanie Michy. Nie będę wam wrzucał dokładnie co jem w tym miesiącu, ale jak tylko długo się uda, tak długo mam zamiar wrzucać wam codzienne raporty z tego, co się dzieje, co robię, jaką miałem kalorykę posiłków, ile kalorii spaliłem na tych drobnych, mniej czy bardziej aktywnościach. No i do tego waga, aktualna waga. Sprawdzimy, co się będzie przez miesiąc działo. Ja jestem pewien, że jak tylko nie będzie pojawiało się jakieś tam obżarstwo ukryte, czy jakieś odstępstwa od diety, to ja jestem pewien, że w ten miesiąc poleci dość dużo, ale nie chcę teraz zakładać. Chcę, żebyście przeszli tę drogę razem ze mną, no i być może zmotywowali się też do tego, że może warto miesiąc się skupić na jakiejś tam cięższej pracy, żeby mieć z tego konkretny rezultat. U mnie sprawa wygląda tak, że ten tydzień jeszcze mam jestem w pracy, przyszły tydzień wyjeżdżam na wakacje, ale z tych wakacji nie będę nic nagrywał. Skupię się już na tym, żeby wejść porządnie w serię wrześniową. Także widzimy się w kolejnym filmie we wrześniu. Trzymajcie za mnie kciuki. Do zobaczenia. Cześć!